Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jemaah yang saya hormati dan kasih sekalian, pada sanjatan puasa muslimin, para jemaah, alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pada tengah hari ini kita sama-sama diberi ruang dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita hadir ke masjid dan kita akan salat Jumaat sama-sama pada hari ini. Mudah-mudahan para jemaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala memberi keberkatan dalam kehidupan kita dan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita mohon daripada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita digolongkan di kalangan orang-orang yang diberi kefahaman dalam agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuan-tuan, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala nak bagikan kebaikan kepada seseorang itu, maka Allah bagi kefahaman kepada dia adalah kefahaman dalam agama. Dan mudah-mudahan insya-Allah kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kalangan golongan yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Baiklah para jemaah sekalian, InsyaAllah pada tengah hari ini saya akan berbicara tentang tanggungjawab. Dan saya lihat di hadapan saya ini dengan pelbagai latar belakang bangsa yang ada yang di kalangan orang Melayu dan juga daripada foreigner pun ada, dan mungkin daripada Pakistan, daripada Bangladesh, tuan-tuan, dan bersama pada tengah hari ini untuk sama-sama kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita berada di atas landasan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita beriman pada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan kalimah itulah yang diikat, kalimah yang mengikat hubungan persaudaraan di kalangan kita. Tidak kiralah di kalangan kita ni warna kulit apa pun, tetapi kita diikat di atas satu simpulan akidah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan kita adalah bersaudara. Maka bila sebut bersaudara, para jemaah sekalian, Allah tak bagi kepada kita untuk mengkhianati, menganiayai sesama saudara kita. Bahkan Allah Subhanahu wa taala minta kepada kita untuk menjaga tali hubungan persaudaraan itu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah pada tali Allah, iaitu agama Allah, dan jangan kamu bercerai-berai. Dan itulah yang Allah Ta'ala mesejkan, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan di dalam Al-Quran, yang selalu kita dengar, yang menjadi pemakin kepada jiwa kita. Para jemaah sekalian, hari ini adalah hari terakhir kita dalam tahun 1443 Hijri.
Dan esok kita akan melangkah masuk ke tahun baru 1444 Hijrah. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dapat melangkah masuk kepada tahun baru. Dan mengambil kesempatan pada tengah hari ini para jemaah sekalian, selamat menyambut tahun baru Hijrah. Mudah-mudahan kita semua ini, tuan-tuan, dengan azam yang baru ini yang kita akan melangkah masuk nanti, maka tuan-tuan ingatlah beberapa ayat Allah Subhanahu wa taala yang Allah undakkan kepada kita untuk kita jaga. Dan sebagaimana yang saya sebut tadi para jemaah sekalian, saya sebut tadi untuk saya berbicara sedikit tentang soal tanggungjawab. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala jadikan kita khalifah ini, manusia ini, tuan-tuan, untuk duduk di bumi Allah Subhanahu wa taala penuh syarat dengan tanggungjawab kita kepada Allah. Dan bagi yang tuan-tuan yang ada pada tengah hari ini, tuan-tuan, antaranya tanggungjawab kita adalah tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, berbicara tentang soal tanggungjawab ini memerlukan kepada jiwa kita yang tekun, yang perlu kepada kita untuk kita mencari ilmu sebagai panduan dalam kita mengorak langkah dalam kehidupan ini. Saya nak ambil satu ayat Allah Subhanahu wa taala yang saya ingat ayat ini, walaupun Allah Taala sebut tentang secara umum, tuan-tuan, Allah menyebut kepada kita secara umumnya tentang soal tanggungjawab kita untuk jaga diri kita dan keluarga kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin para jemaah sekalian, dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-6, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan, ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan ayatun nida. Apa maksud ayatun nida? Ayat yang Allah Taala guna kaedahnya seru. Seru, tuan-tuan. Menyeru, wahai orang-orang yang beriman. Tuan-tuan, kalau kita jumpa dalam Quran ni banyak dia punya kaedah, metod yang Allah Taala guna untuk berbicara dengan manusia. Ada yang Allah Ta'ala guna dalam kaedah sumpah, ada yang secara direct Allah Ta'ala bagi jelaskan. Tuan-tuan, saya nak ambil kepada kita semualah pada tengah hari ini sebelum kita solat. Tuan-tuan, perintah Allah kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Yang beriman tadi tak kiralah di kalangan kamu tadi siapanya, bangsa apa, tetapi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kita kena ambil intipati pada ayat ini. Apa kata Allah, tuan-tuan? Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu, jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah sekalian,
Allah sampai ia guna keadaan wahai orang-orang yang beriman, sangat lunak bahasa itu untuk berbicara dengan kita. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu. Tuan-tuan, diri kita adalah amanah yang Allah minta kita jaga sebaik mungkin diri kita ini. Selain daripada tuan-tuan jaga diri kita, dia maknanya dengan erti kata kita jaga batang tubuh kita yang merupakan amanah. Sebab itu benda-benda yang nak masuk ke dalam tubuh badan kita adalah mesti daripada sumber-sumber yang baik. Kalau sumber-sumber yang tak baik, tuan-tuan, dia boleh menjerumuskan diri kita ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Betul tak? Membabitkan makan minum ini dia boleh menjerumuskan kita ke dalam api neraka Allah. Ya. Kullu lahmin nabata min haram fannaru awlan. Setiap daging yang terhasil, tau, setiap daging yang terhasil daripada sumber-sumber yang haram adalah neraka lebih aula pada dia. Masya Allah, tuan-tuan. Tuan-tuan, balik pada ayat tadi, Allah minta kita jaga daripada api neraka. Api neraka, tuan-tuan. Kalau kita sebut tentang api neraka, tuan-tuan, untuk memahamkan, untuk memberi kefahaman kita secara mendalam dalam bab neraka Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan datang daripada arah lain melainkan dari sudut akidah. Dari sudut akidah kita, pegangan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya sebelum ini di Jawi, posisi saya sebagai qadi, tuan-tuan. Qadi ini, tuan-tuan, saya lama di bahagian perkahwinan dan pembangunan keluarga. Bahkan saya terlibat dengan kes banyak, tuan-tuan. Maknanya terlibat dalam handle case. Bukan terlibat dengan kes, terlibat handle kes. 10 tahun saya berduduk dengan kes, tuan-tuan. Kadang-kadang kita, tuan-tuan, kita lalai daripada diri kita ni tadi, tuan-tuan. Bukan setakat kita saja, bahkan kadang-kadang kepada keluarga, untuk memberi kefahaman kepada jiwa kita, anak isteri kita, dalam memahami tentang akidah. Tuan-tuan, saya dalam satu seminar, tuan-tuan, dalam satu seminar yang kita adakan pada baru ini, tuan-tuan, seminar lelaki qawam. Seminar lelaki qawam ni kita nak tengok secara lebih detail tentang peranan lelaki dari sudut agama kita. Suami contohnya, direct betul, tuan-tuan, yang Allah Ta'ala sebut ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Maka kita datangkan satu panel, tuan-tuan, daripada, saya ingat dia orang lama lah, sampai dia buka klinik dari sudut, tuan-tuan, counselling 40 tahun dalam bidang. Bahkan saya di Jawi, tuan-tuan, saya 10 tahun dalam bidang gunting cara keluarga. Maka melihat secara lebih detail apa benda yang berlaku daripada krisis yang ada pada kita ni, tuan-tuan, dia tak lain dan tak bukan, tuan-tuan, respon daripada panel itu pun, Tuan Haji Hushim, tuan-tuan, ia berkaitan dengan krisis akidah. Bahkan saya duduk di jabatan itu pun, tuan-tuan, membabitkan akidah. Mana kita kadang-kadang gagal, tuan-tuan, memahamkan kepada ialah keluarga, membabitkan akidah kita, tuan-tuan. Akidah kita, dia bukan hanya sekadar, tuan-tuan, menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tetapi di situ terpundak satu tanggungjawab yang perlu kita selesaikan. Tuan-tuan. Dia bukan hanya sekadar sebut, bahkan di situ kita menjadi kewajipan kita untuk memahami. Tuan-tuan, saya kembali tadi saya menyebut tentang tanggungjawab dan dikaitkan dengan dalam ayat Allah di dalam surah At-Tahrim. Tuan-tuan, berbalik kepada dalam surah At-Tahrim tadi untuk memberi kefahaman terhadap api neraka Allah supaya kita rasa gerun, tuan-tuan.
maka dia memerlukan kepada jiwa kita untuk kita belajar sungguh-sungguh berkaitan akidah. Kalau kita tak dalam tuan-tuan, kita tak akan rasa gerun. Bila berbicara tentang api neraka, kadang-kadang orang sembang tuan-tuan, Allah, api neraka Allah. Jangan. Tuan-tuan, api neraka ni, Masya Allah tuan-tuan, 70 ganda daripada api kita ada. Percikan tadi boleh menghancurkan. Bukan hanya sekadar membakar. Dan membakar tadi tuan-tuan, satu terbakar, bersalin kulit balik, bersalin balik, mati tak mati. Tak mati kita di hari akhirat nanti, tetapi kita dibakar berulang. Bahkan di situlah tuan-tuan, untuk apa? Untuk liyadhuqul azab, merasai tentang azabnya tuan-tuan. Dan berbalik kepada surah At-Tahrim tadi tuan-tuan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. Tuan-tuan tolong jaga. Nak jaga macam mana tuan-tuan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala? Tuan-tuan, kita kena jaga diri kita. Kita kena jaga Allah. Makna begitu. Makna bila sebut tentang Allah tadi tuan-tuan, kita belajar tentang akidah ni, bagaimana untuk kita sampai pada Allah. Caranya macam mana tuan-tuan muslimin, para jemaah sekalian? Wa aqimis salata li dzikri. Salah satu cara Allah ajar pada kita, wa aqimis salata li dzikri. Dirikanlah sembahyang untuk ingat pada Allah. Tuan-tuan, 70 saya ingat lebih kurang dalam 70 ke 80% rumah tangga yang bermasalah. Dan orang tadi bermasalah tuan-tuan adalah orang yang gagal melaksanakan solat dalam kehidupan mereka. Bahkan saya berani kata begitu tuan-tuan, sebab saya duduk dengan kes dulu. Bila kita tidak solat tuan-tuan, solat bukan hanya sekadar buat, tetapi kita memahami satu-satu tuan-tuan. Memahami tentang hukum yang ada dan memahami tentang bacaan kita yang ada, yang kita baca tuan-tuan. Kadang-kadang kita lalu begitu juga, kita tak memahami. Sebab itulah tuan-tuan, masuk tahun baru, berazamlah pada kita, saya pun sama, untuk kita lebih menekuni dan kita memahami setiap bacaan yang ada, yang kita baca dalam solat, sehingga kan solat tadi dia boleh membentuk jiwa pribadi kita, boleh membentuk jiwa dan pribadi kita bila mana kita mengamati dan kita menekuni betul-betul pada ayat Allah tadi. Baik, balik tadi tuan-tuan sebagai ingatan kita. Dan bukan hanya sekadar kita tuan-tuan, bahkan juga membabitkan di kalangan ahli keluarga. Mungkin di kalangan tuan-tuan, para jemaah sekalian, ada ahli keluarga. Mungkin kita bergelar suami, kita ada isteri, kita ada anak-anak. Tuan-tuan, benda ni kita kena jaga, kerana Allah minta kita jaga. Tuan-tuan, berdasarkan kepada ayat Allah tadi, diri kita tu satu, kemudian wa ahlikum nara, dan memahamkan kepada keluarga kita tentang neraka. Tuan-tuan, krisis yang ada, saya balik pada tadi tuan-tuan, yang disebut oleh Tuan Haji Hushim dalam perbincangan itu, bahkan saya duduk dengan kes pun begitulah tuan-tuan. Kadang-kadang kita gagal memahamkan tentang orang yang berada pada kita tadi, bawah kita tadi, isteri, anak-anak, berkaitan dengan akidah kita. Kadang-kadang mereka tak solat, kita tak rasa. Anak-anak tak solat, kadang-kadang kita solat tapi anak isteri tak solat, kita rasa oh biasa, okey. Jangan tuan-tuan. Sebab itu pada orang lelaki ni, dia besar sangat membabitkan tanggungjawab. Tuan-tuan, tak lepas kita depan Allah nanti. Sebab bila mana kita balik jumpa dengan Allah tuan-tuan, dia bukan begitu, tak, tetapi setiap tanggungjawab tadi akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak lari ke mana kita tuan-tuan? Tuan-tuan, dalam kitab Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi orang yang lalai, Abu Laith As-Samarqandi dia menceritakanlah tuan-tuan dalam kitab tersebut, bagaimana kedudukan seorang lelaki
yang diperintahkan untuk masuk ke syurga Allah. Tiba-tiba dia disekat, tuan-tuan. Siapa yang sekat dia? Isteri dan anak dia. Bahasa kita, bang, abang nak ke mana bang? Saya. Abah nak ke mana bang? Saya. Dipertikai satu-satu tu. Dipertikai apa? Tanggungjawab. Tanggungjawab tadi tak lepas pada si ayah tadi, si suami tadi. Maka Allah perintahkan orang ni untuk masuk ke dalam neraka Allah. Sebab itu tuan-tuan para jemaah sekalian, dia cerita tanggungjawab ni besar lah tuan-tuan. Sebab itu tanggungjawab suami tuan-tuan, sebelum kita, banyaklah kalau kita tengok tanggungjawab ni tuan-tuan. Tanggungjawab suami tadi satu dia dengan Allah dan Rasul. Pun juga bagi orang perempuan pun sama dengan Allah dan Rasul. Tetapi kita tuan-tuan, yes, mendidik. Sebab itu bila mana sebut mendidik ni tuan-tuan, kadang-kadang levelnya sama kan. Isteri ni level sama, dia ada master degree, oh kita ada master degree, dia ada PhD, kita ada PhD. Tetapi apa yang lompangnya? Didikan. Tuan-tuan, ramai tuan-tuan, kita semua lelaki berlaku. Tuan-tuan, dalam kes yang saya handle dan respon daripada para isteri, apa dia tuan-tuan? Suami ustaz, suami saya jarang didik saya, tak pernah pun solat dengan saya, kadang-kadang jadi imam sembahyang, kadang-kadang seorang diri. Tuan-tuan, sebab itu kepimpinan lelaki adalah untuk didik tu tadi. Kadang-kadang para jemaah sekalian, kita nak keluarga kita baik, okey, isteri kita okey, anak-anak kita okey, tapi kadang-kadang kita tak okey. Sebab itu dia jadi jauh, dia jadi liar dengan kehidupan pada kebaikan. Tuan-tuan muslimin para jemaah sekalian, keberkatan ni dia akan hadir bila mana kita ni tuan-tuan, kita duduk dengan Allah ni, kita jaga Allah betul-betul tuan-tuan. Yes. Siapa sebut ni? Nabi SAW. Ihfazillah yahfazka. Siapa jaga Allah, Allah akan jaga dia tuan. Walaupun mungkin dia miskin, mungkin ya, tetapi tuan-tuan, dia kekuatan dalaman tadi ada. Walaupun mungkin dia tak ada harta, tetapi dia mampu untuk move ke depan untuk menempuhi cabaran, berdepani cabaran yang ada dengan hati yang tabah, tidak memberontak. Kenapa? Memahami tentang tadi Allah. Dan bila suami dengan Allah okey, tuan-tuan, isteri pun dengan Allah okey, anak-anak dengan Allah okey, tuan-tuan, ya, benda-benda yang berlaku dalam kehidupan rumah tangga. Sebab itu kadang-kadang lapang dada tuan-tuan. Allah. Tuan-tuan, kita belajar daripada sejarah yang ada tuan-tuan. Kita baca balik sejarah para sahabat Nabi. Dapur mereka kadang-kadang tak berasa pun. Tak berasa. Maksudnya tuan-tuan, Allah nak makan, susahnya. Tapi adakah mereka berlaku berkecai rumah tangga? Tak. Semakin di situ ada kekuatan tadi, ada tadi. Dan mungkin suami tidak dapat mengadakan tuan-tuan, kadang-kadang isteri tadi dengan rebelnya ialah berlapang dadanya, dia relax, tak apa bang, jom kita dalam usaha sama-sama. Tapi kalau jiwa isteri tadi tuan-tuan, dia tak faham tentang, ialah kita sebut kita nak ketaatan pada suami bla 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 bla, contoh kita sebut, tapi kefahaman dia dalam bab agama, suami lantak nak jadi apa pun, tengok kepedulian kepada ketaatan tadi. Walaupun suami sebut berulang kali tuan-tuan, dia ibarat air yang lalunya, ibarat perumpamaan dibuat air mencurah ke daun keladi, dia tidak berbekas pada jiwa isteri dan anak. Tuan-tuan, saya duduk dengan kes lama tuan-tuan, saya duduk dengan kes. Kalau saya dengar-dengar, tak, bukan dengar-dengar orang tuan-tuan, sebab duduk dengan kes. Maka disitulah saya menyampaikan di masjid-masjid dalam ini tuan-tuan. Bahkan tajuk khutbah kita pun hari ini tuan-tuan, Ma'al Hijrah, ada kaitan dengan keluarga. Baik, balik pada ayat Allah tadi tuan-tuan, dalam surah At-Tahrim.
Tuan-tuan, bagaimana Allah menceritakan kedudukan. Kedudukan bila manusia tadi, Allah, tuan-tuan, daripada neraka tu tadi, makna kena jaga isteri dan anak-anak ini, keluarga ini. Lalu Allah perincikan sedikit tentang perihal neraka. Wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal ijaratu 'alaiha malaikatun ghilad la haula wala quwwata illa billah. Apa dia ayat ni cerita, tuan-tuan? Allah cerita tentang bahan bakar api neraka itu terdiri di kalangan manusia, dan batu berhala yang menjadi bahan bakar, no gas, tuan-tuan, bukan gas, tetapi adalah manusia-manusia yang kufur kepada Allah, batu-batu sembahan manusia yang disembah oleh manusia. Wa quduha an-nas wal ijaratu 'alaiha malaikatun ghilad. Bukan hanya sekadar bahan itu, tetapi yang jaga neraka, tuan-tuan, kasar, bengis layanannya. Wah. Malaikatun ghilad syidadun la ya'sunallaha ma amarahum. Yang Allah bila sampai yang arahan daripada Allah, mereka tak pernah kata nanti dulu, tak, darat. Cuma saya nak sebut pada yang jaga neraka ini, tuan-tuan, malaikatun ghilad, bengih, tuan-tuan. Tuan-tuan, disebut tentang soal layanan. Kenapa Allah cerita tentang layanan dijaga oleh malaikat yang kasar, bengis layanan ni? Tuan-tuan, layanan, cerita layanan ni, tuan-tuan, benda yang dia dalam jiwa kita, tuan-tuan. Dia benda yang kita mudah terasa, tau. Kalau kita pergi, contohlah, tuan-tuan, kita pergi ke restoran sebagai contoh, ataupun ke pejabat lah, mungkin kita ada hal nak urus, tuan-tuan. Tiba-tiba kita pergi ke sana, kita tidak dilayan. Masuk ke restoran, tak dilayan kita. Tuan-tuan, layanan ni dia makan dalam, tuan-tuan. Dia perit ni rasa. Waktu yang kadang-kadang terbalik meja, tuan-tuan. Kan? Dia makan dalam, tau. Dia terasa ni. Maknanya hirisan tadi, dia benda dalam ni, tuan-tuan. Yalah, dalam ni, tuan-tuan. Luka dalam. Bila dalam ni ada, tuan-tuan, dia menghasilkan apa? Kalau kita tengok, tuan-tuan, menghasilkan emosi yang kalau mungkin di situ orang yang, tuan-tuan, imannya lemah, tuan-tuan, dengan emosi yang ada pula datangnya, ialah, tuan-tuan, sebagaimana kita maklum bersama, iblis pun boleh duduk dalam tubuh kita seumpama darah berlari. Hebat tak hebat tadi, tuan-tuan? Waktu yang kadang-kadang menyebabkan kita tadi, tuan-tuan muslimin, para jemaah sekalian, melakukan perkara yang kadang-kadang Allah tak terfikir kita. Tapi nak cerita balik pada tadi, layanan, tuan-tuan. Satu, tuan-tuan. Dan yang jaga ini malaikat ni, tuan-tuan, Allah. Layanan pula tadi keras, kasar pelayanannya. Tuan-tuan, kalau kita rujuk balik, tuan-tuan, saya dalam tafsir Al-Munir, dalam surah Az-Zariyah, bagaimana Allah menceritakan tentang kedudukan neraka ni, tuan-tuan, melibatkan bahan bakar dia tadi di kalangan manusia yang duduk dibakar dalam neraka tu tadi, tuan-tuan. Ya Allah, panasnya bersalin kulit, kemudian, tuan-tuan, laparnya nak air. Allah bagi air, tapi air tadi menggelegak. Air tadi menggelegak. Nak makan, Allah Ta'ala bagi buah zakum. Allah Ta'ala bagi buah zakum, makan habis terburai perut, bercantum balik. Mati tak mati, tuan-tuan. Meronta-ronta cari ruang-ruang yang ada nak keluar daripada neraka Allah. Allah Ta'ala tutup neraka. Allah Ta'ala tutup neraka, tuan-tuan. Nak ke mana? Itu gambaran secara kasar lah, tuan-tuan, tidak detail. Bila mana kita berbicara dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wa yaf'aluna ma yu'marun. Neraka ini dijaga dan dikawal oleh malaikat tadi, tuan-tuan, dan bengis kasar layanannya, dan
Sifat kepada malaikat ini tuan-tuan melaksanakan apa sahaja arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru tuan-tuan para jemaah sekalian, ayat ini mengingatkan kepada kita semua yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tak kira daripada bangsa apa, kita mengucap dua kalimah la asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Tuan-tuan, jagalah diri kita daripada api neraka Allah. Secara dalamnya tuan-tuan, Allah minta nak kita baliklah pada Allah. Baliklah pada Allah. Kita carilah Allah Subhanahu wa taala. Dalam erti kata apa tuan-tuan? Kita belajarlah tentang akidah. Ikatan itu tuan-tuan, dia mengikat erat pada keimanan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang tak boleh pada kita tuan-tuan, daripada kita kecil sampai sekarang tuan-tuan, kita belajar ataupun kita tidak upgrade kita punya ilmu, pada kita berpada dengan apa yang ada. Jangan pastikan di situ tuan-tuan ada perubahan pada diri kita, ada perubahan pada kefahaman kita dalam kita sujud kepada Allah. Tuan-tuan, kalau dulu mungkin kita solat, kita tak tahu apa benda kita solat. Contoh solat, alhamdulillah, buat tu alhamdulillah, syukur. Tapi tuan-tuan, jangan kita solat kita tak tahu apa. Jangan. Bermulalah pada itu kita memahami. Bila mana kita menyebut dalam suratul Fatihah, kita baca bismillahirrahmanirrahim, kita tahu apa benda. Sifat Allah di situ tuan-tuan. Sifat Allah ni maha pemurah, lagi maha mengasihani. Begitulah Allah nak pada kita tuan-tuan. Kalaulah Allah sifat dia pemurah, kasihani, begitulah juga kita. Kenapa kita jadi orang yang kita beriman pada Allah, tiba-tiba sikap kita berbeza dengan sifat yang ada pada Allah, sampai peringkat kita jadi orang yang ya Allah, berbeza daripada apa yang ada pada sifat Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim, tuan-tuan muslimin para jemaah sekalian. Sebab itu tuan-tuan, sempena dengan kita melangkah masuk kepada tahun baru ini tuan-tuan, ayat dalam surat Tahrim tadi saya dah sebut, mengingatkan kita bersama tuan-tuan. Dia tak kira siapa tuan-tuan, saya imam ke, siapakah anda tuan-tuan, kita sama je. Kalau kita tak emaskan diri kita dan kita tak rapatkan hubungan kita dengan Allah, kita akan tersasar. Dunia ini ujiannya banyak. Kita akan berdepan dengan macam-macam tuan-tuan. Musuh kita ialah dengan iblisnya, nafsunya tuan-tuan, yang kita tak nampak. Kita tak nak tuan-tuan melangkah masuk dalam keadaan hati kita yang jauh daripada Allah, na'udzubillah. Jadi tuan-tuan, sucikan hati kita. Bagaimana nak sucikan hati kita? Tolong rapat dengan Allah. Bagaimana cara? Tuan-tuan, jangan sekali-kali kita jarakkan kita dengan Allah. Bahasa mudah tuan-tuan, jangan letakkan diri kita dari kalangan orang yang tidak semayang solat. Jangan. Dan solat tadilah dengan berjemaah tuan-tuan. Memahamilah apa yang ada pada tuntutan solat. Di samping kita memahami tugas dan tanggungjawab yang lain yang Allah sebut pada kita tuan-tuan. Jadi tuan-tuan para jemaah sekalian, sekadar itu mudah-mudahan sedikit apa yang dapat saya sampaikan pada tengah hari para penonton sekalian, mudah-mudahan dapat diambil sedikit pengajaran buat kita semua. InsyaAllah mudah-mudahan saya doakan tuan-tuan melangkah masuk esok ke tahun baru dengan kehidupan kita dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan Allah berkati dalam kehidupan kita dunia dan akhirat, sehinggalah kita bertemu dengan Allah pada hari yang tidak ada gunanya harta, anak-anak, tetapi kita kembali kepada Allah dalam keadaan hati yang suci bersih. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله. Dia sini macam mana Ustaz? Maknanya lepas bel azan tu? Lepas bel azan tu sembahyang sunat. Sembahyang sunat lepas itu?